Yo guys, balik lagi di channelnya Mas Boy Kan. Salam makan. Kali ini saya mau makan nasi yang lumayan banyak dan ayam geprek. Dan saya tidak mau basa-basi guys. Saya mohon maaf kalau lauknya cuma ini. Ini saya beli di ayam geprek penembak jitu. Rasanya mantul guys. Ini kita taruh sini guys buat lauk. Mantap. Mantap guys. Gak apa-apa lagi nih guys. Ini guys lauknya guys. Ya, sebelum makan kita berdoa dulu guys ya. Seperti biasa sebelum makan kita minum dulu. Kameranya kotor guys, bentar guys. Ya sudah. Minum dulu guys. Enak guys.
Nah, hmm.
Hmm. Habis. Mantap guys. Cukup sekian video dari saya. Kalau saya ada salah kata, salah semuanya, saya mohon maaf. Akhirnya video ini saya akhiri dari sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.